Estación Granja. ¡Hola! ¿Cómo están? ¡Bien! ¡Muy bien! Porque hoy es un hermoso día para recorrer la granja y visitar a nuestros amigos. ¿Me acompañan? ¡Sí! ¡Vamos! Teddy el tren fue a la granja, ia-ia-o. Una vaca hace mu, ia-ia-o. Una vaca aquí, una vaca allá, un mu aquí, un mu allá, mu. Teddy el tren fue a la granja, ia-ia-o. Hay un cerdo que hace on, ia-ia-o. Una vaca aquí, una vaca allá, con un cerdo aquí, con un cerdo allá, un oin aquí, un oin allá, oin, oin, oin. Teddy el tren fue a la granja, ia-ia-o. Hay tres patos que hacen cuac, ia-ia-o. Una vaca aquí, una vaca allá, con un cerdo aquí, con un cerdo allá, con un pato aquí, con un pato allá, un cuac aquí, un cuac allá, cuac, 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 cuac. Teddy el tren fue a la granja, ia-ia-o. Una oveja hace me, ia-ia-o. Una vaca aquí, una vaca allá, con un cerdo aquí, con un cerdo allá, con un pato aquí, con un pato allá, una oveja aquí, una oveja allá, un me aquí, un me allá, me. Teddy el tren fue a la granja, ia-ia-o. Hay un perro que hace guau, ia-ia-o. Una vaca aquí, una vaca allá, con un cerdo aquí, con un cerdo allá, con un pato aquí, con un pato allá, una oveja aquí, una oveja allá, con un perro aquí, con un perro allá, guau aquí, un guau allá, guau, guau, guau. Teddy el tren fue a la granja, ia-ia-o. Muy bien, amigos. ¡Qué lindo día pasamos hoy en la granja! Hasta la próxima y no olviden suscribirse a nuestro canal para ver todos nuestros juegos, todos nuestros videos y todas nuestras aventuras. Nos vemos la próxima en Estación Granja. ¡Adiós!